أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على كل حال. ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد القفر ماد الإسلام دين الحق وآله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين آمين. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته يا مؤمنون والمسلمات. مبادئ takan yininen go ala fe ka bo shaitan torma ka sizin Allah ta'ala to barkamay Allah mi nyadamne ni o ala inde bi na laban ka solli krabbele bele bayinga Muhammad al-Qufra Muhammadu mi joshilike khafriyala ma dal Islam ka ba malike islamiyala din al-haq din mi ñe dine ambi solli o kraka nasrul haq bil haq Muhammadu min nana chen ka chen deme ambi solli o kraka wala hadi ila siratika almustaqim Muhammadu min nana mbla siratika klelenka ambi solli o krenka alfati ilma ugulika Muhammadu min nana datule daile ambi solli o krabble blinka anasum wasalmo anaka sabanymo anim mo munun tuura alakira sallallahu ta'ala wa sallam ni baranyman keliye ambi solli uka mbadim nambore amiyala tanu la halab bela jelenna herefra toroyauka ambi ala tanu mbadim nambore ambi awfu nikishi foli ambi awfu nikiliya foli ambi awfu ni nyogomine foli ambi awfu ni islame ka code secret no de ye alaka kishigi au ni neka ani jonuma balajede mbade o nambora etu aka garbu kenindo aga kalande nindo no ye Ali Badra Sangare min bangena sira koro jedala dugukolo kan ngulubugu komini fe jila marala mali jamana in kono ya nyeni fuye mungama mbadi ikambo yorodo tuma dola abi nafa nga tuma dola dine dote ne wajuli kala de nga tuma dola niye mogodon obi bara do nogo ya ibolo obi famu do dima ka bara kono note ne boyoro nafate wajuli lamenaka
ne siya jumenye o nafate chenyini naka ne bora dugu jumenna o nafate chenyini naka nga chenyini na menye chen soro nga kuma kono no ye mboyoro don billahi no ye ntoko don no ye njamu don obi o deme ka sinzi ayere ka tabiya ka o ba deme ka sinzi ayere tagabulu nyuman ka nga mi fa ka don ne doni nafa foiti se chenyini na ma chenyini na mi ama chen soro folo ne ti foyi ibi nyini de la mbade mbo dalu dima mogo mi mbora yani ankoro ya sisan kwa bita dugula mbade sirala million fla de ba kun million fla wari million fla sefa wari o de burna ko sirala million fla mburu ne ko ngabe nega sola atoko aka pombe burna ko nega so pombe nega so fanye kala burna ko million fla burna nega so pombe fana burna mbadu ne mogobe muna tamami sirala ayi bolo da poche la ayayi foita kono yin o yorobbe abituru che abisegi a million fla nyini na wallahi abitame pombe la ati pombe yi pombe ta nafa amogo te pombe la nga tado nga nafa tai amogo tala wa amogo tala kasira tala wa tanyini wa tata sabu min dunume o ka gri pombe yeli tali pombe doli nega sola o tan kono abi kuolo la ko dobi se ka million fla inta nyefe tememige pombe nga akalama apresele tuma do hali nyetai tuma do hali nyayi hakli tai tuma do ni shitai mbadem abiteme naye million fla inta naya ye naya tomo aya mine ka bili akundron o yorobe bara tobito muyesisa pombe nyini mbadem au ye chenyini na deye ay chenyini folo wajuli kelaw ka pumawla ay chenyini wajuli siraw fe nayi chen soro mina aywa absega to nyini kaw yere deme me mogoti folo nyini na ka soro ma chen soro puma kono no kera abifo e chen nyini na te e mogo nyini na te e yere tay dron to nyini ni yere gira ani mogo la goshi ni mogo sabote ani mogo mongutu chen eta yere sago fo ani yere sago ke mogo mi mani pa chen kuna ki ba nyini ka do jondo ka soro chen ma soro o tigi nan figi mi fe aka ndo o to mbade ambade minum bi aka garbo keni lamedu nu ye chen soro aka kumula nu lu ye dana soro aka kumula du o kuma mbistra fara kan boyoro fo oluye kan togo fo oluye kan njamu fo oluye wala sa ku deme u ka bara tola ni minyu nyininga una fo niyonga karsai walma niye karsai note folote alido folo ye alako ni darola ni yo mine jondo de nyefe boye nga nyenyere de fo pour kan ñoy ki deme nga wajibi tenne ga nyere fo sabu wa wajibi tenne re nyini ni kan don tant que mimi fo emoshi don o de priorité o de ye nafa mai o de ye la nyini yere ko yere asulu yere mi mbade oyoye ali sangare do ala ka dine nyefo bado yani ala ka welu che
min togoy saya andale mala dodo garbu keni nake komi amadili ga sigi aw nyakoroya dodo la garbu keni nake komi ani aw madili ga nyogonyi dodo garbu keni na yoro janya awla mbade yano donje yano sagauche yano tumauche yano wagati uche nim masa fansiriyaranka ka wagati min nogoya ama ka miniti min nogoya ama ka segoni min nogoya ama ka terse min nogoya ama o saga kono mbaden on mi fede ka ala ka dine nyefo mbalmake mbalma muso ikaslamaya nyedon awai ka famu yani ala ka wele kana islamaya nyefo ba cintigu kurundo kabui koro yani kati cingalundigala javanci togo nyini naw tege wallahi nebtoga sira faraye sagani wati be kawklu korla toro sagani wakati be ka kashetu labe sagani wati be mbaden kunfui tala ko ni mi mennela ndale mala may mina nofe ndana pumado ndana sangado opma ni ndana pumado ndana sangado nyimminno may ntala ngofo do mi nimlara sikarala nyimminke mbodeso mbadum angado mogo ubi kodo dunyona olu tekle mogo kola badra aliyu bora dugumina nolu dugu mogo yu ban aliyu la mogo kola wallahi defona bla alika mogo kola mi fa kando oy mogo kode mogo kola badra aliyu bora komini mina nolu bana aliyu la mogo kola abe defo bla alika mogo ko yoro dola mbade mogo kola badra aliyu bora région mina cercle mina nolu bana aliyu la mogoya la abe se ga defo do se badra aliyu ma mogo ko siraka mbade mi puma suriyan yedun me ala ko ani mogo ko tuma do la obi nyonye tuma do la otinyonye ala ko la dun badra ali bora dugu mina olu beku kodo aliyu la o place tia nkalina ala bunyana billahi ala ko ti qur'ana kono ala ko la dun badra ali bora komini mina olu ko ba aliyu la ko place foito la ala ko la ni aliyu bi ala inofe mbadum ala ko la dun abe region ministère mina olu ka bala abe jamana mina mali olu ka bala mali tede jebe ka bala ngalina ala la ala ko ni be ala no fe ne ala ni korota be sanfe wa naslam ya demeniye mogotite ko bali morla famala setigila donitigila ki kungulo ka bo hali ne shetano bi todun e kungulo chamanjala wallahi ala ka dine daven place te ola mi fe mogo kando mbadim otuma ni mami ni ndodun kafo ne jamuye badra ali jamuye ni nke obilla ko shise aliyuma o mogoya e ala kula wallahi la ko shi kelenti se aliyuma wala mo dalu dima krewni na mimona ani ala kamma bawla waliju shako bugadar amuso e muso jugude shako bugadar gausu kyashu shak abdul qadir jilani bagdadi amuso kera muso juguye o banala mbade o ma fembo bugadar ka waliyala o yere ye dofara aka waliyaka o ye dofara aka martabaka mi bugadar tuy mina kira ga sahaba wala kira ga sahaba bilibili bado umar el faruq umar min islamia khalifa flananye abubakar kofe umar nam suma be umar musuma tagashi nyoro do nga ma fuy bo umar la bunyana karamana halo ma fenci umar ga dinana ama fenci umar ga fuila sabu alako ani mako ko difference boni nyon ci sanga dola mbadu
mi mortoy mina belebele do dima minga bo amay ala ka kira belebele bado nabila nuha alayhi salam nuha muso ju nuha de umbana nuha muso bana nuhana aka kabla banala nuha bwana ubana nuhana aka jamana banana wallahi ala nuha de meka korota ka bama mogo ka bani ma fenje nuhanye mbadu badra liwe ni mbekala ayni mbeshido ayni mbechuba asorla ka seda kiraw seda rola wallahi ayi seda ma baw seda rola nimbe kitabu kono mogo we ani minu lakal lay sorla min te kitabu kono namal lakal lay sorlaw nto dima jonawa choroba nyuma min beya السيد شريف عثمان مداني حيدرا مبدون أبورا جمانا ينغونا يا مالي بنا لا كنون كانياني كاتورو والله مالي تكرا مغو بلبلين في حدي نزيق يورينا بالله مالي تافي مسكاكا مالي بنا كرا مغو حيدرا لا mali deum bana karamogo haydara la mali famo bana karamogo haydara la mali donibaw bana karamogo haydara la mbadeum mali kodombaw bana karamogo haydara la mali gouvernement bana karamogo haydara la mali demiseni glomino bana karamogo haydara la mbadeum o ma foyce nin chogoroba yin السيد الشريف عثمان مداني حيدرا منادو اتفنجه كرامو حيدرا منا سب مغوكولا ني مغو بانيلا او بلاسي بي ماكولا من ني بي على نفدو ني ببانيلا بالله على بي وبدتو اكلمي يو ابلا على بي دمي ابكا ني على كدمي يانغاري كنا باربانا يا ربي على كاندمه بدو نكلا ني مونيه نبنا موفي نمكما يكون مونيه بدو كا جيري لا دون ني على يه ne bo minu na faminu na nu keranne fenin dine la senka aya bisula naw banananti ba awla nga aka do aka balinne la place fuita la ala ka dine na ti fuiche islamay wati fuy bo ne ka dine la sella au contraire abi dofranga dine la seka mfabbe chronique bi banni baba ngama bedima mbaw be o chugula nga naw bana ne la ne ka dine ba fo hakke mi men na wuce ne ko dafa ne kana ba aula nga ntitu mola abada wala jugu saraka me ka do ne bora minu na beka bandela ala kama nkale na ala bunyana oti dogali ma kelen sinema islamia demeni kama wati kuma shuyoro se islamia ma wati islamia yere fanjuli yere banga ba kudo mbadu atuma nimbora banga ba la mina bal masra bela mbal masra be nkorobe ndogoni be mbal masra be nkale na qur'ana boyana abbeka afwa tenve wallahi balma yalla nakafe wana dugo kai balma yalla o balma ya tabulu nga abbeka do abbe bale konnela o place fuitia ala kola nimi ala no fe ati fuichene billahi wanete de chetri be mo bi chenfo ala kama ani ala kola place te ikele bala o ikele ba yere tiki ikele yere aka dogola mo manake n'importe mbadi bo abo choko kele la ku atawadi mbora kabla mina o beka bana ala kama billahi o ti kuma shuli se islamiyama atinere dogoya wati dorma se nerema wati fuchene ngande buku fe sabu morula nga kabla do abo choko la ku ala e mo munundu ne garsagala min to e furu na yo luja ukandeme islamiyya de menna na uja ukatemve islamiyya kama na mujadu ukabono fe na mujadu ukana kemve na mujadu kankele ukabana peu ninzara ga kemmi ve furu kama no mara
ni masaka kemmi ve furu kama masaye furu siri da ay furu sada na jewko ngam muso ka do place te muso kelen pela ala ka dine de menna wal ma binina mogote davanti mbadu atuma ala bina de munun do ngar sagala anin minum be mbolo de menna olu kabana u ka sona place fitala nu sona na ukungodo nu bana nela ukungodo u place tia ala kola billahi ni mogado ni de banina inata dore de no fe dengo hamini mine dengo fiera ni mine meni de banila ala kaman kalina ala bunyana dengo hamiti mine sab ala mogote madina mbadu abo chugala ku jebe contre ni kele nkalina muhammadu ka alala ala mi sangaba dani dugukuluda billahi jebe ka bandila kando ala no fe ndali mala anti malu ndali mala ala binde me ngaslami ademe ndali mala anti kuma shuli au contraire ni bekaranve amisalia ni bekaranve anti sanzero la fodo kabba fodo ka murti fodo ka nyini kan libu sama fodo ka nyini kan uma shuli mugala ni balma wala jugo ke abi kuma shuli sima way moyaye mais ala kola o de techenyi fo de ka boala ho ni balma nunu banila ega ibi kuma shuli ega dine bi chembulu o ni fanni mabe ega dine bi chembulu o to de ni muso mabe ega slama bi kuma shuli bulu galodo galo vimba ninu mabe moya na kuma shuli bulu ninu mabe adamade na kuma shuli bulu chendo anto soso mais ala ka dine na nkali na ala bunya na placite adamadela hali malaika badu ala ko krema muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ci ka ke kreye momodu nangi labi momodu ni jora ala taka momodu iseme ala la wattaqullaha mursala ni kisema ala la momodu tawakkaltu ala allah ijigida ala ka ni jora ala taklika mbadu ni bi moya ke iseme mogola wallahi ala ko krema muhammad ni jora ne ala taka wa iseme ni ala la muna ala ma fo kre iseme faula iseme ala la muna ala ma fo kre iseme bawla iseme ala la muna ala ma fo kre iseme idogonu ni korola iseme ala la muna ala ma fo kre iseme musula ke iseme ala la muna ala ma fo kre iseme tirula iseme ala la muna ala ma fo kre iseme ga kalanduna ke iseme ala la mbadu hakli biya famu biya wallahi doni bini ngona ya nimbwati fale do tep doni la adoni kilon kile nangamu nyefo ansigile bishiya mbadu ala ko kema iseme ala la ama fo kira ka semi warla ama fo ka semi sonna ama fo ka semi bamurula wattaqullaha tawakkaltu ala allah muhammadu siralanye iki semi ala la jo ya dayo semi ala la ya dai ala wani zemi la yodo ala ne njigi da eka yodo ala wani wulla kan joyi talade injole mena mi taka yado ala ndi do katme awuka nawe ne do ne bi chugo min tiketa nga wallahi ne kan nyodo be je kono ne bi puma ni ne toraga miru lula avec courage dia cedo bu kanel lame o be ve muso do bu kanel lame wallahi olu bene fe wolu ba do memi fo ne chen olu bi chen fe nga ne kanu ba ka do ne kanu ba ka do ne lame ba be ne ka kashete je be ne famu ba be ne kanu ba yere be ne kanu ba ka do
nganati kanuba kondere sabu kanuba ni ce kanuna nati jugu kondere jugu ni caga jugela kanuba ga kanu ma fevara ne ka billahi ngoni meri jigna na dron abe courage doni ndia jawo koro mi to ka nyina ko oho jugu ka jugu ma foiche akada ka dron mbadem wallahi ala ko kirama isma Allah wa ala kilin go kirama Muhammad sallallahu ta'ala wa sallam ni jorandaka Muhammadu isma sawalla Muhammadu isabali ala ko kirama Muhammad sabali wallahi ala ye sabali ñini ala kira fe sallallahu ta'ala wa sallam ala ye sabali ñini ala kira fe sabali yere jume itunone da sagule ka bingale koyka idogale kofe way tay cenyi ki muyu ki dade abi fodi ma sabri ode toye sabali ala ko Muhammad sabali ya rabbi ala kanzo saballa ni sabali te bare moyne wali sabali yere te bare ndiñare mogo do ga bare ka bla pew mogo jugu foli kata ko ala kote ala dundiye nyana ko ala kira dunde ballabli ane ya fo minga ngadala ka no yira bi de kade o yende emi yele dudu itatoyi iko ala kira yende sallallahu ta'ala wa sallam no yira minga ngadawka no mayedu itatoyi de minga ngadakira ka ona deka sallallahu ta'ala wa sallam opmana fe ibisigi hakili masisa ho munara kiraka sahaba nyimonga munara ala ireka nisegi kara sisa hakili bishinga jirila kikilla besale minara kira no fetu guboka ko ekilabe abine kabogoya sa modo ka fale bi wajuli ke abine kabogoya jo ka fale wajuli kalai ko le bi mogo blasra alati daga dogoya alati daga nani alati daga korofo alati daga jashi ko alati daga lagwishi obine kabogoya o joni nga wajuli kalai ebiga jonda fodi alata alatiye no yira feminga nga kola mo fe ni ala maye emi miye minga nga da ala kawde be deka isi ile ko kirako ala kirako sallallahu ta'ala wa sallam ala kiratibli ni kirako yira minga nga kirala u fe ni kira teble edumbe ko kira ko ede kira kakide minga nga kira la ode be ke ila way kan illa be o kare sobala ko kira masawali abmani tegere siza ko mundara kira ka aha kira faninna karamo ge illa be de ifabini kira banenna karamoge illa beda ibabinen afura kirate halalai karamoge illa be wi fima illa beda
gelew dara ala kira ka sallallahu alaihi wasallam illa bada ala kira faso ye kira ge sallallahu alaihi wasallam no e makan illa bada karamo ke gelew ni nyanu dara ala kira ka illa be ni bi ala no fe ni bi ala kira no fe ni bi islamia no fe wallahi illa be foi maka kira la mintna kila ni mima kila o koroye ala nyanima walma o jurubila ona nyona note abeka nga deika abede kanga deika abbe oh abede kanga deika mbadu otuma on daledo kirala anzona kirala sallallahu ta'ala wa sallam andara islamiyala wa anzona islamiyala wa amikan ala kira ka barake al ulama warasatan biyai don bawe nabi mun cheta bae amikan mu barake gele minu manzoro kono toroya minu manzoro kono nyani minu me on soro kono no nyango fle ka do jabi o kore on nyina na uko ami segi haklima ami segi kuranema ami segi kira ka de sawma ami segi kira juguboma ami segi sunama onaz de gray ami jien kay yele feye ani baraka yoro ami wuli ka baraka ni nyaanani ami yelawla ami teme mbadu eni fino tara ko kono mo mi nyete fuila atara kumula fino gay ala ya ke edimina koro ko kono e kadimi o kara dimi dai yokuita bulum nebli niya bulubla bi sosoroa ay o mbadum karamogo awde ye nyetiguwe karamogo awde ye haklitiguwe minu maw dogoya olu de fiendo we minu mi aw neni ka dogoya ka lafu ka jashi olu de ye fiendo we naw diminu koro auto bulumne angana dimi anga barake ni kodoy anga pumani kodoy anga pumani islam ya kanwe anga pumani jogoy anga pumani dame anga pumani ladriye anga puma ame jamana mina no jamana ka baske no ka jamana ka kanwe no kara islam ya bin noke puma do kagale kusube دومي على كرب بابا فو صلى الله عليه وسلم قصدنا لين يمغوي أما بيجو ما فيشو أما بفيندو ما مكريو نجى كل فم تقبلا فيندو مسون فيندو جمع حاسديو mogojugu munafigu umajeni badra liu kanyemwe kreya domnge halibi kuma ingena ka ulafia nafigu kudu ala kira ko wa ni mogo minjena ni muhammadu kanyema yayi sayyidina ali ya au nyemwe awaga jebe aliyuma munakira binifo parce que nyebala ale bika ngafo aliwe nyemgoye abendu ma nafiku ma
o ma koni minu ndara ne Muhammadu kan nyekunyala Badra Aliyu anyamaye nimbela findo kana gele do tisone noye dusungelewi noye nafiwe sella munafiqu o karamnge alakira sallallahu alaihi wasallam asalla kafo koni mogo mi bayake Aliyu ye sisan mogo minu mana folo ka bayake Aliyu ye kole Muhammadu kalina Allah kolu bita aljina so min to ko jannatul naimu kolu bitaye aljina so min to aljina ne mama kolu bidoye ka bayake Aliyu chodi kani tega da Aliyu tega kono kafo Aliyu ye ala kira nyana ye Sayyidina Ali ala kira ko yede anyam koy anjana ni ka nyama ye way bayado ye bayatul islamiyya be pour être musulman woro yi shahada ko fe nti flafara laka nti shwanike nti joneke nti namara ken sengoro ndaka mulukoro nti mogofa ni ala kira Muhammadu ibn bara imam kella la beledu mbake o leydi woro ni islamia dungay pour être musulman nga baya wara be kum bayatu ridwan khallaydu di ala kirama sallallahu alaihi wasallam kibi Muhammadu deme islamia demenna inni ni kan nan fulo fika saita jamfa niya jamfa ala ni qur'ana ki take Allahumma ishhadu kirayani ni mogoma oye baya iridwani dinen deme baya afuwa de mako ansar ama baya wara be kun noye amiru ya baya shefu ya baya shefu ya baya nyemo ya baya anjena ni eka almamiya o baya chabe islamu nyekuna anye ndene udi mashiba islamiya ala ngwabe islamu nyekuna aunjena naye ko ledu dama wana jena na o kan adwa ere jugula odi baya ala kira kamo de ma ku kesisan Sayyidina Ali koni mi o kesisan dun ko bita aljina so kono min to koy jannatul naimu aljina ne mama ala kira ba sallallahu alaihi wasallam akwa ga pmola ako daga ne halaki bi jamakuluka jamakulu minu ni chetigu bana au ka jamakulu la ko daga ne halaki bi au ka osagala chetigu mana ba mbadin makala de chera wajulla makala chera rajusula makala chera television la nga chetigu manja wallahi chetigu manja chetigu buga bande doni chetigu buga ba shuni kle atobuga to galoe ani maskeni yitugo dine tobuga ke yitugo ni maskeni ani parti wajuli kala dunne o fawe shenchama wajuli kala bina fo alibitri puri ka fam nta fo ngumi balo la fasa no e balo ndai ngammi kam misal do de dima
arbitri ka oroli mi balondana mi go de dima wajulu kala ka oroli kanga ke oyi nde balonda haramu tebe haramu chama de ba kono o koro ya ka jugu haramu baray balonda yi menini vo ni mo fala beka kan ngani beni vo hali jebbe ba ke haramu barade balonda yi mbi haramu kele viye ka flafiye ka sabafiye ka tbenga wala dai islamé sharia ko islamé ke ka fani do ka siro dme ibara ani kimri balondana bi kloti mindo est ce abi jige kimero jogoro balondana woro bi bo an islamé mo vo ola wale che woro ka bo wal muso ka flela dum ko haramu bewdo mais drôle man me fitne no fe o bi se ka fitne wuli mais comme koro be minu nga bo baloy ami balo to kerala ko koro keleke yano ka nyana bo balo na do tanzo no nyana bo rana sigi kanula haramu tere haramu barade balundai misaka ga beba do mina dalu sabadi dro ka temeti kloti duni o tibe chefe ka kloti mi faka se kimiri la balundana woro bibo wali cewa laje ku viyo bi baya ire baddo halni makala fiu o tibe obla demena ko mo ko ma ken pandalo e akanoy ngam woni ya yemunu wonna olu bi mi won nge o kloti di pandalo bi do fe o spori no farko yana je ka sorbol nare masifolo na nga tanye fe balonda ni balo ni atwa ni bidona balo la mo be klubo ka wota minu ye bidolu bi nyakari ka tayara fo ku pan ka wota done nunu zuka lela islamé mu vola islamé ka wota islamé nyo zuka lela era ka la jebari kana kala fiu o kudugu badi fengo femse ke sababu jugani yonje ka dusukuna bana blani yonje ka ambanyona o be haramu femnum bi anni banyona mitanye fe balondana asebela kubu de bida ni min gaina obata opma qur'ana yimuvo ula anye sobiye ke haramu yani qur'ana ayay inda qur'ana mafusu qur'ana mume bela sobiye utakono nga fema kono mimi sobiye de kofo loturi bon abo chukele la balondana ni kubu daraka ba ni minga yana obata owe haramu yanga islamia kadia bela bebodo nima kala nyange yudo nganimbela mimmo te chena mimmo yerete wulballa fo ummo be yere sago kene yere sago fola ona adda sago fo itizo ko balle mbadum alako qur'anana ko shaytan ko we jude azari le jude azar sobo ko shaytan ko do ko nganyor jala fo femse ke sababu we ka muminu duskun fanyongo ka slamu duskun fanyongo kanani shetane muminu nyonje ko be shetana ko anganyor janyo lula mbadum opma ngale mo be munaw tebbalu dai kuma de yela la pumaka
mmogo be balondanaw ka albitri olu ka kiritigala mbaden wajuli kala be inafo balondanaw ka albitri bi chogomina balondanaw ka albitri bi kiritige atafo abi yave ale name kiri do ni sharia do de babulu abolu tiga ka tadron ati kote shidira kiri dron mbadim opma karamo de kanga wajuli ke karamo ga kiri e qur'ane ni hadisa we ko lu nyefo kata ubeni ndabulu inve uteni ndabulu inve ni mado ndabulu na ite ni dunan na ite anga temoka anga slame nyefo tabulo mi mana minja onuke nimmi mi tabulo mina no tabulo nanga slame ya yere tabulo makenye ana flefio la ngwebe origila les prêcheurs sont comme des albitos du match. Les prêcheurs doivent défendre seulement la vérité. Le Saint-Coran, les dits du prophète Mohammed, sallallahu alayhi wa sallam, et non les chemins d'autrui. Karamogo de Kanga Slamay Nyafou. À mon avis aussi, ne ka famu fitina aussi, wajudi kala obena fo la colométrie. La colométrie bina kalanzula kana moho kala. Libru konata de la mais jamais olu yere bi minka la ko de to do ala. Prenons l'exemple les professeurs de la philosophie anga misalta philosophie metruka minu mi kalamba sanve kalanzola au maître Mounumbe, au philosophie maître, les professeurs de la philosophie. Domi ni kalan sera man ko alabe. Ubo dalu dima alabe ka dalu di ka di. Foga ere kalande dala ko alabe. Ngodo ba soro aka maître nyere Tesla me arela. Adande ala yɛrɛ na kalan sera ma yaw kala la dɔrɔn tuma dɔw la n'u ka kalan sera ma ko ala tɛ yen a b'o ɲɛfɔ fo ka kalanden yɛrɛ da la ko ala tɛ yen nka kuma dɔw la a b'a sɔrɔ mɛtiri yɛrɛ ye ala mɔgɔ yɛrɛ ye nka ale nan dɛ k'a kana diinɛ ɲɛfɔ koyi ale de nan mɛ ko kana libiri kɔnɔ kuma fɔ n badenw karamɔgɔw tɛmɛna kuranɛ kuma kan karamɔgɔw tɛmɛna alakira ka kuma kan karamɔgɔw tɛmɛna faso jɔli kan kan karamɔgɔw tɛmɛna fitinɛ dafagali kuma kan a tɔ tora balo kuma masiba tɔgɔ ɲini jama ɲini bonya ɲini ala ko bɛ ka tunu don o don n'o kɛra kira ye daga min fɔ ko halaki ni tacɛ ni balaw bɛ jigin an kan ko ni gurupu o gurupu jamakulu o jamakulu ni tiɲɛtigiw bɛ ka dɔgɔya la ko balaw bɛ yen tacɛ bɛ yen wa halaki bɛ yen a bɛ ka dɔgɔya an fɛ dɛ tiɲɛtigi kelen kelen minnu bɛ yan mɔgɔw t'olu fɛ o tiɲɛtigi bi o la fa o la ɲɛmɔgɔ o tiɲɛtigi patron o de ye Sharif Aseid Usman Madani Haidara nka lajɛ bɔni u t'a fɛ Maliw t'a fɛ u t'a fɛ hali dɔɔni mɔgɔ tɛ se k'a fɔ ne ye ko Maliw bɛ karamɔgɔ Haidara fɛ jɔn b'a nɛni réseau sanfɛ Maliw jɔn b'a nɛni arajo la Maliw jɔn b'a dɔgɔya télévision la Maliw tɛ sigilen jɔn bɛ kan ka dɔgɔya gɛrɛ la Maliw kundigiyɔrɔ jɔn bɛ kan ka lagosi Maliw sigiyɔrɔ jɔn bɛ k'a dɔgɔya Maliw
kungul ko fero jon mi kan dogoya malion glom mi yoro ku fa jon mi kan nende malion forse kun yoro jon mi kan dogoya malion famo sigi me gere la ko fama ya bro ngono bi kan dine ko puma fo bi kan jon nogade aidara jon yoluwe malion wajuli kilo ko wajuli blala contre haidara jonum awajuli jaman dejme malion est-ce que malion bi karamo haidara fe ay nga alni malion makafe abe alafe alati ma java wala marma do question poser mu ko alabi mo do bunya ko akla budowa subhanallah allah ka buma alati mashi bunya kidowa ni alaye mo bunye ayi bunya ni jogo do de alabi ni doga ni jogo wara de yeminta mi la meni ala takene ala bunye ni ala tablaka ala tabrini briye la ka bolo mo julla nala bori ni mo ci ala yi doga wa ay yere de yere doga am fe mo kan yoro nu fam ala ti mam boya ki doga ala ka boma mo de bi baraki ala bi bunye ni o blay ba do ko ala mo ko ni la bara ngoku shetana yite turu ala no fe fa be ala ya bunye me ala ko ni nga kwate akaradi ala ya daga hali jilu ba naniya wabi kala o centi doy aka garbu kani music lefle adama diw yere tanvero maliwo tan ni taybe ni tare adama di yere tan fefi me mbal ma ke kan nyoy kana joyer la quoi ni nyebi la ngay ka don majorité de bita jama chama maximum mogotana ni mogo kele ngari fe konondo bi gi fanne ki banne ki kele ki bioro nyini abi foko mati fe me ka soro kele mi fe nyebola me o kele ne ka dogo kondu konondo folila mogal tabia bela o lebisi nga foti ko uteve note ne ba do mogo benve berite wa betra kenvere kan nyodo benve o be kaname ni kluere wallahi o kama na wajuli keshuni kile nyebila wallahi ni nyeti la nyekli yela disku nyebe ela dugo kenne ni mogo te fu la islamia ngabla bolola jamana nyimali akabla bolola nga minu mogo be fenwara la olu neti nyoyi nte mogo be ni doga kanela goshi nga kabala kanda mogo mane wele folo kanyini nga bara tabolo ni nga hakilala kibi hakilalo dia kamla sana o makre folo a mogo dume nogade udume nende udumi la goshi de amma mogo bo kani dalu jumay sabu mogo tenne famuni na mogo ta nyini unne kapma uba nyini kane dogade yote niene barla ni mane fam a ali am mogo mela na make bashi bismillah do a jumande komi ka bara betan amma ni mva mwala muna ni mala ne de o do ala ne bisu ko nyifi ala a o voila o takachugo ya kachugo ni a ne ay ne aketa ne ka dalu ni a o mu kan afata nga dalu ni of ma nya famu anga jaka aketi ni alibi cheno fe ngali ti wele de ali ti blasra sigibi kede kali lame abi fiord me abi talorod me naf la dro bu sura ka bono sita ka doya ka lagwashi ka fagaya bo yana ga ta filisita mo ni umfana bi adoya de men nalu mo te filikula hal na ma fili mo jugu ba doya nga mo do bu sigi mo konna jugu ngene jugu uti ala no fa fiu munafiki kodomo nga munafiki do
olu sigi de k'i da wagato la je bi fili yɔrɔ jumɛn u b'o de ta dɔrɔn ka na n'o ye n'o ma sɔrɔ o nafili ninnu fana sigilen bi mɛn ye bon o tuma n'o kɛra sisan cɛnikɛla min fana bɛ ka kuma kolon bɔ ka taa nafili fana b'i su sisan i bɛna mun fɔ o cɛnikɛla in ma i bɛna o nɛni wa i bɛna o dɔgɔya wa i bɛna o daga wa n'i y'o kɛ a bɛ sɔrɔ o kuma sama ka na sisan ka n'o n'i ka kɔrɔlen dɔ gɛrɛ ɲɔgɔn na k'i dɔgɔya n'i ma kuma o la o tuma nafili a sɔ bɛ tigɛ a tɛmɛ si la cɛnikɛla ninnu fana b'u ka cɛni kɛ olu fana pilasi tɛ e ka ko la ne bɛ ala fo ka ala barikada tuma min ne fadenw sigi mɛ ne nɛni la ne dɔgɔlima la ne lagosili la o b'a sɔrɔ ne bɛ ka n ka silamɛya ɲɛfɔ dugu dɔ la o b'a sɔrɔ ne bɛ ka n ka ala ka diinɛ yɔrɔ dɔ dɛmɛ o b'a sɔrɔ ne bɛ ka n ka silamɛya fa dɔ kɔrɔta ala y'o dɔn diɲɛ bɛɛ contre ne ka n to ala nɔfɛ u tɛ se ne la jango e kelen soit jango aw jango e jango ninnu u dalu tɛ maa bolo o de la n'an y'a daminɛ ala tamana yanti foyi ye bilen ni ala yɛrɛ tɛ wa an jɛmɛ ni fɛn bɛɛ jarabiw ni tɔɔrɔw ni ɲaniw la pour bien planter le drapeau de l'islam en toute vérité ka silamɛya drapeau bila a place la ni tiɲɛ ye ne kanuɲɔgɔn bɛ sɛgɛ dɛ nka kanuɲɔgɔn n'an ka fɛn dɔ f'i ye fɛn fila n b'o f'i ye i k'i yɛrɛ dɛmɛ n'o ye a fɔlɔ ye min ye badara ali ko kuma fana daminɛ kana foyi fo dalilu foyi t'i bolo bi kunfiyew kanuɲɔgɔn dɔnni foyi t'i la kodɔn foyi t'i la faamu foyi t'i la faamu min bɛ se ka mɔgɔw la faamu ne kanu na bi i da la i tɛ se k'o kɛ kana f'i b'i da la tiɲɛ ne nɛnibaw jaabili la walima nɔgɔyabaw walima minnu b'a fɔ n bɛ taa olu to yen o ye n ka pied fɔlɔ ye n ka pied filanan ye jumɛn ye wajuli min n'i y'a sɔrɔ a joué ka taa dɔrɔn a lamɛn i jija mɔgɔw k'a lamɛn walayi n'u sera k'a lamɛn u bɛ sɔn ne la hali u se t'a la fɔ n'u c'est-à-dire ni yɛrɛ de tɛ se ka ne lamɛn abada ka ban ne yɛrɛ la nka ni bɛ ban ne de ka kuma kelen na k'a sɔrɔ a m'a tɔ lamɛn wa a t'a tɔ lamɛn bilen walima ni bɛ ban ne ka mɔgɔ dɔ la n'o taabolo man ɲa sigida la soit n'o yɛrɛ kɛcogoya man ɲa u ka mara kɔnɔ ni bɛ ban ne de la o kama n'o tɛ ni ne lamɛnna ni tigi tɛ se ka ban ne la i bɛ sɔn tiɲɛ ko tɛ dɛ hali n'i tɛ ala fɛ i bɛ sɔn yɛrɛ de diyagoya ala k'an bɛ sɔn a ma o tuma a balimakɛ don a n'a denkɛ n'a ka garibukɛ ali badara sangare yanni ma in ka wele k'an sɔrɔ an bɛ to ka mɔgɔw hakili jigin sanga kunkurunin a ye ne lamɛn kanuɲɔgɔn a ye n lamɛn a ye kasɛti cari a ye n lamɛn a y'a joué mɔgɔw k'a mɛn mais n'u ko n tɛ mɔgɔ ye o to yen o jaabi t'e bolo n'u ko n tɛ silamɛ o to yen o jaabi t'i bolo n'u ko n donna n bɔra o to yen pewu n ye min ɲini i fɛ n ka wajuli joué k'i da de i ka sabali yarabi ala ka tiɲɛ dɛmɛ jamana in mali don ala ka kisi ala ka mali taga malidenw ala k'an don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ kira jati hɔrɔma kosɔn sɔli ala rasulu a balimakɛ don ali badara sangare haza salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu